Obrigada maluk sira sei nafatin ho STL News. Sentru Saúde Vera Cruz loro-loron hala'o tratamentu nutrisaun ba labarik sira foin moris hahú husi 0 to'o tinan 5. Formasaun ne'e hato'o husi Koordenadór Nutrisaun Sentru Saúde Vera Cruz, António da Cruz, ba jornalista iha nia knaar fatin sesta ne'e. Kona-ba servisu nutrisaun iha Sentru Saúde Vera Cruz ida-ne'e, ita-nia rutina ne'ebé maka loroloron ami hala'o maka labarik sira ne'ebé maka hahú husi moris to'o tinan 5 ne'e sei tama iha programa nutrisaun nian. Nia atividade loroloron maka ami presiza tetu, todan, depois tetu todan tiha, depois ita-nia rezultadu ita tama mai para atu hatama iha sira-nia, iha livru, nia rejistu labarik nian ne'e. Depois ita atu preenxe sira-nia rezultadu todan ne'e iha sira-nia lisiu. Para atu hatene sira-nia status ne'e tama iha kritéria ne'ebé. Nia dehan atividade ne'ebé sira hala'o maka haree labarik sira-nia estatutu tama iha kritéria ne'ebé, tanba iha ne'ebá atu deteta labarik status normál ka moderadu ou grave. Nune'e mós ai-han ne'ebé mak durante ne'e fó ba labarik sira fahe tuir kategoria malnutrisaun moderadu no grave. Natalinha Lopes, STL News.